Salut à tous l'équipe, c'est Abdelma, j'espère que vous allez bien. On continue la suite des missions du coup en concours GT. Cette fois-ci, on va affronter, on va faire la mission ennemi juré, hein, puisqu'elle peut être un peu compliquée, un peu chiante, surtout si on n'a pas le freezer, mais je vais vous montrer que en soi, c'est pas vraiment compliqué. En fait, il vous faut soit le freezer LRAJ, soit Bootanks. Si vous partez avec Bootanks, vous pouvez faire une team avec tous les bouts et ça passe parce qu'il y a tellement de régène en fait dans la team. Ou bien vous faites une team du coup avec full freezer. Les cells c'est un peu limité, mais bon là je vais quand même prendre Cell LR en ami, enfin dans ma team parce qu'il est 100%. Pour le Senzu, les liens sont à 4-5. Mais après en vrai double Cell LR ça se joue. Enfin, pardon. Vous voulez jouer une rotation avec par exemple avec ce Cell LR et Cell puissance ou Cell tech, ça peut se jouer, hein, mais il faut vraiment que soit le lien 10 et bien maxé. Sur le reste de la catégorie, bon, j'ai pas tout, mais comme on peut voir, c'est un peu limité. Vous pouvez jouer Cell, Cell AJ qui est dans la catégorie, je crois. Vous pouvez jouer vie artificielle, hein, enfin avec le leak de Bootank, ça absorbe son de puissance. Donc non, honnêtement, cette mission, faut juste avoir la box. Je veux dire comme toutes les missions, mais il faut vraiment avoir certaines unités, notamment les Dokkanfest, hein, on va pas se mentir. Sur la Jap, vous avez par contre le Golden qui est passé ZTUR et qui peut quand même pas mal se débrouiller en soi. Il tankera les autos déjà, c'est déjà ça, et puis l'aspect, bon, faudra faire attention à pas se faire one shot. De toute façon, le mieux c'est de garder des items pour jusqu'à la fin. Et si vous jouez avec les bouts, vous avez l'avantage de régène en fait tout au long de la game. Donc voilà, cette fois-ci, enfin pour ma part, je viens de tester le Freezer Agi parce que dans la vidéo de Ginyu, ben, j'ai joué Ginyu plutôt que lui. Enfin la vidéo pour le Vegeta Rush côté Saga Namek. Là, j'aimerais quand même voir qu'est-ce qu'il donne en soi. Et ben, on va partir du coup sur c'est lui le leader de la catégorie, donc ça facilite aussi un peu la tâche. Jouer avec le Freezer intelligence, parce que c'est son meilleur Link Buddy, il a boss, il a un support, donc ça va gonfler un peu les pecs de notre Freezer full power, mais c'est pas grave. En deuxième rotation, je vais jouer Bootanks aussi, que c'est la première fois que je vais le jouer en fait, parce que je l'avais pas avant. Avant l'anniversaire, il a du coup on voyait ben, de doublons, super, il m'a poursuivi, il a pris la place des CJ4LR que je pourchassais à essayer de Rainbow, mais c'est un peu trop compliqué, surtout en étant free to play. Et du coup, je vais avec le bout puissance que j'ai eu la chance de dropper sur son portail, il a pas de doublons, vous allez voir que lui aussi, il rigole pas. Hein. Le bout puissance, il rigole pas, donc sans perdre plus de temps, on y va et on va apprécier ce petit gameplay. Les rotations sont... ça va. Alors là, du coup, aussi, pourquoi je veux double Freezer? Parce qu'un truc marrant qui va se passer en fait dans cette run, c'est que Freezer a coup critique garanti sur toute la run. Et ça, c'est assez amusant, ouais. Donc là, on n'a pas de lien de... sur... merde. Je voulais garder mon Freezer en fait, parce que l'autre il est lien 7-8. Et il a un doublon, donc il aurait pu mieux se débrouiller en fait. Euh... euh, On sait quoi, tant pis. Enfin, je voulais. Là, parce que de toute façon, l'ami va le tuer en fait. Après quoi, ça m'arrange, parce que du coup, c'est l'ami qui va être debuff. 55k, c'est rien. On a 605k PV avec un lead à 170% PV uniquement. Allez, les extrêmes, ils en ont des HP. Hein. Hop, courtier garanti, deuxième SP garanti parce qu'on a pris une attaque. Et il a 28 points d'attaque sup l'ami, donc enfin 28% d'attaque sup. Pourquoi je parle d'additionnel alors qu'il a critique garanti? Ok. Ah oui, aussi du coup prenez ce Freezer free to play parce qu'il a la garde et la réduction de dégâts dans toute la run du début à la fin, il prend 0. Voilà. Ceci étant dit, bah, du coup je vais m'en servir en le mettant devant. Il tape pas fort mais c'est notre gars sûr, hein, il tank tout ce que vous voulez. Et c'est un support en plus. Alors Bootanks par contre faut absolument avoir l'aspect ultime à chaque fois parce que stack la def à l'infini c'est bien, mais stack la def à l'infini que sur l'aspect ultime. Comme le Freezer en fait. Donc faites attention. Donc spé, vas-y spé tout de suite s'il te plaît. Parfait, regardez. Voilà. 10k c'est rien. Et y a pas de lien qui prod. Tiens, vous avez la fois de lien, 10 et tout, faites-le. Salut Taksim. Ouais, Smer, pas besoin de tout comprendre. Après c'est juste revoir l'animé en fait en boucle.
Alors Cell, je crois pas. En vrai, il peut tank l'auto. Ça dépend. Pas très motivé. Pas une esquive. Si l'auto fait la tank, je suis un fou. Là on a qui, on a qui plus 3. Ok, là c'est la méga fête. Le Freezer a mis des buffs. Donc du coup je vais reprendre le mien. 186 KDF avec le support. Le problème c'est que le support il va jamais stack en fait. Parce que le Freezer va à chaque fois le tuer. Littéralement. Et oui, parce que là, bah là il est mort en fait. C'est pas besoin de... Je me mouille pas en fait quand je dis ça, mais il le tue. Aspect juste avant de crever, bien sûr, hein, ça c'est un classique. 6 100 000, c'est pas mal, hein. Sans qu'il n'y ait pas boss en plus. C'est même dingue, après il y a un support, ok, mais... Ok. Ok. Cette fois-ci j'ai Boo. Alors bien évidemment on ne transforme pas Bouan tout de suite. Hein, Bouan tu dois encore stacker ta défense frérot. Et tu vas pas le faire du coup parce que plateau de merde. Bon là il débuff la def, ça peut partir en n'importe quoi. Donc faites attention, Je suis pas item maintenant non plus, mais tant qu'il se paie pas tout de suite et qu'il me laisse le temps de tanker les autos, c'est bon. Ok, il va se qui te bouge, je le sens. Ça va faire mal, hein, 200-300k là. Ouais. 2 millions, ça lui dit wesh. Surcoté ce bout. Attendez. Prends des stats à chaque attaque. Hein. Il peut faire il a une chance pour faire une deuxième SP. Ce bout va vous surprendre dans cette vidéo, il est incroyable. Le SP de Freezer, ok, soit. Le Inter originel, si vous voyez Kogoro mourir dans vos games dodge. Il est en full int. Bon. Ben là Freezer tue. Là Freezer il tue. Non, soit la vidéo elle va être rapide là. Freezer agit en fait. Oh putain. Oui. Ouais, alhamdoulilah, bien satisfait. Les LR des 7 ans sont là, avec un doublon chacun. Alhamdoulilah, on est bien. Hop. Il veut pas stacker, frère, c'est une dinguerie. Il a pas envie. C'est pour ça qu'avec Boo, j'ai pas de le lien de keep parce que les liens sont pas montés. En vrai, je suis une merde, je mérite ce qui arrive. Donc là, Boo, 137 KDF. Il manque encore 2 stacks de passifs. Ça promet, hein. Il n'y a pas boss qui est actif aussi. Il est pas lien 10 du tout. Vous avez vu, on a pris 1 million entre le tour d'avant et le tour de maintenant. Là, son passif est totalement stack. Et la kill aussi qui vient derrière, attendez. La kill qui va venir multiplier le tout. Oh putain. Ça va. Je suis pas one shot. 5 millions le freezer, cette fois-ci la boss qui est actif. Ah non, parce que Boutanks l'a pas. Et juste combat acharné. Ok, deuxième SP qui met bien. Nice. Ah oui, puisque Boo a subi une attaque, donc j'ai pris 26% de régène. Non, c'est une dinguerie. Ce Boo, c'est trop grave. 20% de régène PV gratuite comme ça. Je serai jamais low life en fait. Et là, du coup, il y a boss qui est actif. Là, on a perdu le passif sur les 7 tours, je crois. Ouais, pendant les 6 tours. Donc là, du coup, on a perdu en défense, contrairement à avant, mais
Le stack en fait au fur et à mesure qu'on pensait. Et juste 2 tours on a entre guillemets une sensation d'être vulnérable. Freezer à support on ne va rien stack. Hein. Je suis un assassin mais tant pis. Prochain tour je pense que je vais devoir item par contre. 6 millions 5. J'aime trop l'effet qu'ils ont mis, qu'ils ont pris de l'animé. On en met des dégâts hein. L'émission Goku Rush GT là ça fait du bien de se venger de la red zone. T'envoies full damage, t'en fous du reste. Ok pour 189k. Son passif est full stack. Attendez, avec boss ça donne quoi? Jure t'aimes trop Lozaru. Non c'est trop grave. Regardez la différence sans boss 189 avec boss 232 000. Sachant que là on prend 30% de tout là. Donc calculatrice, vous faites 232 fois 1.3. Voilà 300 KDF. Il a une chance de lancer une deuxième additionnelle dans le passif directement. Donc on va pas se priver de pouvoir le calcul. 371 KDF. Lien 1 sans doublon. En double 150%. C'est nimp. Qu'est-ce que... C'est la base du jeu. Donc là par contre 189 sans boss, ouais, c'est pas la même chose. Ouais, c'est 245, c'est tout pile ce qu'on a avec boss en fait. Et avocat de double SP 300 piles. Ok. Bon comme je vous l'ai dit en plus le bois est des buffs. On va item. On va item. De toute façon Boine tu fais chier dans tous les cas. Donc... Autant que je m'amuse avec boss. Et voilà. Bon s'il se met première position, c'est bizarre hein. Je crois que je suis mort hein, s'il se met en première position. Mais avec Whis je doute. Ah oui j'aurais été mort hein putain. 5 millions, eh oui. Vous voyez, on commence à 2 millions, au bout de 4 attaques, on a kiffé ce boss, c'est bon, on a 5 M. Il peut lancer 2 voire 3 SP. Ok, il a pas voulu, dommage. Et j'ai pas encore fait l'access skill qui buff ses stats. Ok, là par contre, c'est totalement free. Il est juste mort, le frérot. Voilà. Et là, tu rejoins. Là, tu rejoins Tupac. Hein. Voilà, c'est 1 400 000. Au revoir. Les stacks d'attaque, les stacks d'attaque. Je sais... Attends, j'ai viré l'ami, Ouais, voilà, c'est bon. Freezer va pas prendre des stacks, let's go. Si l'aspect tombe sur lui, je crois que je suis dead. Encore. Ok. Lui, je crois qu'il faut qu'il lance 7 attaques hein, pour être stacké. Attends, je vais vérifier. Parce qu'il est bon en vrai comme support, mais le problème c'est que Freezer arrache tout, vu qu'on le met devant. One c'est cataclysmique, hein. C'est 0 sur 20 sur cette run. Ouais. Ah non, 10, putain. Énorme 10. Après il en fait 3 voire 4 par tour, mais... Il veut pas partir en spultime hein. Il aime pas le jeu, il me déteste. Moi tant pis. Je peux pas garder de Dokkan mode là je pense, pour ce que je fais. Ouais.
Dommage. Vous avez vu, la run ne se passe pas vraiment bien et pourtant ça passe. Hein. On prend 230k. T'en vas? Ah non, je suis à 200k def, je suis en fou, pardon. Bon, donc on va quand même le faire parce que cette mission, elle a beau être un peu amusante. On va éviter de s'éterniser pour la vidéo. En plus, je fais pas de cut, je fais pas de montage. Hein? Trois SP, c'est bien. Je vais pas dire le contraire. Le problème, c'est que, frérot, je tac que l'attaque là. Allez, bout. Je sais pas c'est quoi les conditions de son access skill. C'est combien? C'est lancé 5 SP, 6 SP? Ah, une condition de PV, je sais plus. Je sais qu'il y a un bail avec les attaques lancées. Mais il y a peut-être aussi un bail avec les PV. Là, on va régénérer 20%, plus les PV du Dokkan mode, bon, c'est totalement safe. Hop, full life, magie! Ces attaques encaissées, je suis con! En Freezer, tu le tues s'il esquive pas, hein, clairement, on se le dise, ouais. Tadadam. « 5 300 000. Bon là, on a plus boss, hein, vous voyez. 1 million de dégâts en moins. Une troisième. Ah, dommage. Une spé pour que je reprends le boss? Ouais, let's go. Il y avait des avantages extrêmes, les gars. Faites attention. Freezer. Freezer qui commence à stacker en fin de combat, c'est un peu marrant. Là, on a fait 3 avant sur 10. Oh. 5ème stack. Ok, ok. Il tank déjà les autos, hein, même comme ça. Hein. Après, bosser la proc aussi. Oh, un stack de défense. Un stack de défense. Bouane part en spé, attention. Breaking news. Et moi j'enchaîne l'émission Goku Rush. Oh même j'ai un stack de défense de Bouane, dingue. Ouh. So crazy. Voilà. Ok. Ok, ok. Bon. On va faire ça déjà. Là il nous manque boss, sinon on est full link set. En dehors de pouvoir légendaire, on est full key. Là je suis à 356k def sans boss. Boss on rappelle c'est 20 ou 25%, je crois que c'est 25%. Oui voilà c'est 25%. On va partir du principe que ça va proc. Hein. Donc on est à du coup 356 000 fois 1.25, on est à 445. Vous allez me dire c'est bien? Oui, c'est bien, 445 KDF, tu tankes bien, hein, tu tankes les autos de Red Zone de Broly d'Omega. Par contre, dans ce niveau dans lequel on est actuellement, Goku Full Power est tech. Et il est super, donc on en fout des avantages. C'est-à-dire que la spé qu'il met, elle est à 700 000. C'est-à-dire que même après ça, là, si boss est actif, hein, parce que là, s'il spé sur la première attaque,
boss n'est pas actif. Je suis mort. Littéralement, avec 356 KDF. Donc, enfin, quasiment mort, vous avez compris. Donc là, on va tenter le diable. Et si j'ai l'air con, eh ben vous aurez pas la mission ennemi juré. Donc là, déjà boss n'est pas actif. Donc j'espère qu'il va se passer à la fin sur le freezer. Le freezer intelligent. Ok, bon, ça me va aussi en vrai. Là, on est à 130k, donc on va prendre quand même pas mal, hein, genre 200 ou 300 000. Hein. Ah oui. Et 8 millions. Parce que là, on a le boost de l'avoir mis au milieu. Et à boss, il y a tous les boosts là qui s'activent. Par contre, la 2 SP est pas garantie. Il va pas la chercher, c'est dommage. Et je support de freezer intelligence, si j'ai failli oublier. 1,5 million le freezer intelligence, s'il te plaît. Mais non, c'est son côté défensif. Bon, son support, pourquoi pas, on va toujours debuff l'attaque, c'est un peu intéressant. Bon. Et là, c'est la passionne. Le state qui bouge, j'aime pas trop, donc je vais garder le state bois en deuxième. SO Elias. Il kiffe trop qu'il bouge. Celui-là est dingue par contre. Et là, directement, on récupère boss, c'est déjà mieux. Ouais, même sur Sake, on est quasiment à 300 000. Voilà. Le bout qui est à 280k directement. Et prendre 1.3 là-dessus. Non, je vous dis, c'est une machine de guerre ce bout. Hâte d'avoir des doublons là-dessus. Et quand j'aurai pas la flemme de monter ces liens qui sera lien 10, vous allez voir, ce sera pas le même homme. Bon. Néanmoins, trêve d'éloge, c'est Whis là. Hein. Parce que j'aimerais éviter de perdre. Hein. Ouais, le full key, ouais. Ah, j'aurais dû le mettre là. J'aurais dû swap les deux. Oh, on savait quoi? Entre nous. Entre nous. Entre nous, là, en vite fait. Allez, c'est bon. Bon, je vous repasse pas les access skills, je suis sympa. J'aurais été tout seul, j'aurais reactivé les access skills, j'aurais laissé. Hein. Un taré. Hein. Tac, tac. Access skill, c'est où? On va le douche, on va finir de chercher. Voilà. Il s'est rien passé, les frérots. Là, je fais ça. J'oublie pas de réactiver le whisk, bien évidemment. Bon, on est encore full key, ça met bien. Ah non, si je fais ça, je perds boss. Ah non, je perds boss, c'est pas marrant. On va voir les dégâts, nous. « 6 millions. Voilà qui est que de bout puissance. Dommage. Il a pas fait de double SP pendant cette run, c'est dommage. 6 500 000. J'ai que deux doublons, les liens sont pas montés. Hein. Oh, c'est une dinguerie quand même. Hein. Eh, Boan, c'est une dinguerie quand il est transformé. Hein. Wow. Pas full lien, pas lien 10. Putain. J'ai que deux doublons, il a 170% attaque. Wow. Ah, je suis agréablement surpris. Ah, j'ai pas les access skills, c'est dommage. Ah là, hasta la vista, baby. Hein. Ah oui. Ah oui, totalement. C'est fini. Tu sais ce qu'il fait pas, c'est fini.
7 millions. Critique garantie. Double spec garantie. Dessus elle être à 5 millions 6 je crois. Oh, cette connaissance du jeu. Bah. Et ouais, je la hack. Ah, il a jamais créé l'aspect de l'arbre lui, hein. 2 millions 5 le Freezer. Pas mal, hein. Freezer support qui fait son... Il va kill. Il va... Ah non. Bon bah... Freezer agi, fini, le Freezer ami. 6 millions 5. On peut le faire, on peut le faire. Fini. Oh, c'était... C'est facile hein, quand vous avez les bonnes cartes, ça c'est sûr, mais... En fait, le fait que Freezer est critique garantie contre les Goku, c'est ce qui a déjà fait la différence par rapport à Goku Namek à l'époque. Hein, surtout sur l'aspect crit en fait, il y a tellement plus de Goku dans le jeu quoi. Donc là, dans ce niveau, jouer double Freezer Agi, c'est pas déconnant parce qu'il stack infini, il a une défense assez suffisante. Là, j'ai pas eu de chance, mais j'aurais pu faire l'access skill qui aurait fait des dégâts de malade vu que critique est garanti. Donc bon, bah écoutez, on va pas faire plus long que ça. Hein. Je vous ai présenté une petite team. Au début, je vous ai montré quelques autres compos variables. Ennemi juré, c'est bouclé. On enchaîne sur le live, sur YouTube. On se dit à très vite pour la prochaine vidéo. Elle devra arriver dans pas longtemps de toute façon. Prenez soin de vous. Ciao ciao.